Мункун умӗнхи типӗ эрни чи ҫирӗппи. Ҫак тапхӑрта тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн кил-ҫуртра тирпейлемелле тата кӗлӗ каламалла. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ҫирӗп йӗркене пула уява никам та пӑрахӑҫламан. Анчах ӑна ытти ҫултинчен урӑхларах ирттермелле пулӗ. Мункун умӗнхи эрнере халиччен Турра ӗненекенсем куллен чиркӗве ҫӳренӗ пулсассӑн халӗ килте кӗл тумалла пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн хушӑвне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра йышлӑ ҫын пухса тӗн мероприятисене ирттерме юрамасть. Чиркӳсемпе мечетсене унта ӗҫлекенсемпе кӗлӗсемпе ирттерме пулӑшакан ҫынсемсӗр пуҫне никамӑн та кӗме юрамасть. Анчах паян та таса кӗҫнерникун чиркӳсенче ҫын йышлӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем, ҫамрӑксем, хӑшӗ-пӗри вара ачи-пӑчипе Турӑран пулӑшу ыйтма килнӗ. Чи малтанах сывлӑх ыйтса вӗсем турӑшсем умне Ҫуртасем лартаҫҫӗ ахӑр. Анчах паян ҫак тӗллевпе вӗсен килте лармаллине шута та илмеҫҫӗ. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫитес канмалли кунсенче Христос чӗрӗлнӗ ҫутӑ куна кӗтсе илеҫҫӗ. Мункуна чиркӳсенче мар, килте ирттермелле пулӗ. Халӗ ку сӗнӳ мар, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан кӑларнӑ хушу. Ҫирӗп йӗркене пӑсакансене вара явап тыттарӗҫ. Уяв кӗллине вара сенкер экрансем ҫинче курса та хутшӑнма пулать. Шупашкарти Пукравпа Татьяна соборӗнчен иртекен литургийӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех наци радиовӗн эфирӗнче итлеме май пулӗ. Уяв кӗлли шӑматкун ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗрле 11 сехет ҫурӑра пуҫланать.